Lumayan guys. Mau neta? Yo, Senin 28 November jam 10 kita mulai explore menuju Walungan Citerep. Ya suara naon eta? Nih kitu. Ada horor Jalan baseuh. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Amal ya. Sekarang kita berada di sungai. Halo, apa kabar semuanya teman-teman? Semoga kalian semua diberikan kesehatan ya dan dimurahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Saya bersama Kang Budi. Saya mau ngajak mancing. Ini malam Selasa ya. Tahu dapat ikan dulu. Oke teman-teman, kita lanjut ya. Oke teman-teman, kita bikin resepnya sama kopi. Bikin resep ya.
suara anu suara ketawa. Gua dapat kam. Menang can mang. Belum ada yang nyanggut. Nah, ya, setelah itu bikin kopi.
Dede. Nah, bikin kopi. Serius dia. Oke teman-teman, ngopi dimanapun anda berada, seruput kopi. Kopi itu sendiri ya.
Dikon aja kabehnya. Dikon. Wah, kenapa itu? Pokok asli nak, lupa ngebawa sendok tuh. Lupa ngebawa sendok. Jangan lupa ya teman-teman, dukung channelnya, subscribe, like, komen. Jangan lupa di share ya videonya. Kalau suka videonya, dukung videonya. Kalau nggak suka ya skip aja. Kita akan jalan-jalan ke sana dulu. Kalau bonangan, ini udah matang. Udah matang. Kita itu guys, setrik. Naon eta? Lobster.
Hei. Lumayan guys. Pada tim diangkat. Hah. Dapat lobster teman-teman tuh. Lumayan. Aduh. Oke. Serangan musim. Iya kak, 20 kan. Nah, 20. Duitkeun, kaki bola. Sakit. Duitkeun. Sakit. Makan. Nah, iya. Nanti makan dulu. Makan cacing. Nikmat betul. Sekiranya. Kamu jeung daging lele ujung naik melele. Kayaknya kalau terunggul. Pergi deh. Kita potong ewang nama karasa melag. Oh, nakah. Tepung bos. Wih, straight. Ini teh. Wih, Keting. Pengarampon kan deh. hah? Pengarampon tuh. Dapat ke gerobogan gitu. Ini. Oh, keting ya. Oh. Lele dumbo. Aduh. Kayaknya nggak bisa dilanjutin ini. Baterainya habis lah. Baterai habis itu lampu udah habis. Nanti kita akan kembali ke atas ya. Teman-teman. Terima kasih buat dukungannya ya. Semoga jangan kelihatan ya. Dan baterainya udah habis. Jadi kayaknya nih gue juga bawa tenda. Ini kita kembali ke rumah lagi.
Kita dukung channelnya ya teman-teman, dengan like, subscribe, dan komen ya. Oke, yuk teman-teman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Di video selanjutnya ya teman-teman, jangan lupa dukung channelnya dengan like, komen, subscribe ya. Oke, terima kasih buat teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa dukung channelnya ya. Terima kasih buat semuanya. Nanti kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, komen ya teman-teman. Terus selamat malam ya. Curug. Ini buat nyup kamera.